Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Amayi ndi abambo mwayi wafikawu, mizimu ya makolo wathu amene asiya kumbuyoku, tinali anthu olemekezeka kuno, abambo achiwaya, komanso sidikimiya, amene ajamafuna atiyankhule kuti mwayi ukubwera wapa 16 abale anga inu mukonze ziko kuti tayika profesa pampando kuti anthu apulumuke. Mwayi umene ungatisitika phungu woyenerera dera lino wamasomphenya kuti zinthu zisinthe Mangochi sento ngati sitichita bwino chisankho chikubwerachi. Ife amayi ndi abambo ndife otemberereka pakana kalekale. Ndi mawu amene wachifukwa cha nthawi imene ndapasidwa inenso ndibwezere kwa Master of Ceremony ziko mukwambira amayi ndi abambo. Tiaombele mmanja district governor atu bwana Yohani. Amayi dera lino ndilodala chifoti inuyo palonchi imeneyi mwapezekapo. Ndikuti amene akuima kuno ndi mzimayiso. Mundilole ndapempha director amayi mayi Elubeka Ndeu kuti akulandireni mayi. Jala mwamba. DPP oye. Professor Mutharika oye. Professor Getrude Mutharika oye. Alaji oye. Roza Fatch oye. Mangochi Motero oye. Dipeleke ulemu kwa mayi athu Professor Getrude Mutharika Ndi ulemu wanu. Regional Governor ndi timu yonse ya region Ndi ulemu wanu. Honorable Masamba Ndi ulemu wanu. MP wathu Roza Fatch Ndi ulemu wanu. Amfumu athu amene mwalankhula pano pamodzi ndi mafumu onse Ndi ulemu wanu. A district governor bambo asalira amene mukubwera kumenera Ndiso ni ulemu wanu. Anakubala nzanga Ndi ulemu wanu. DPP oye. Mayi mundilole kumasana kuno kuti ndikuthokozeni chifukwa chobwera kudzatikhazika kuno ku Mangochi sento takunyadani ndi manja awiri. Komanso mukatithokozere kwa president athu Professor Mutharika chifukwa chokulolani inuyo kutuluka kuti mutipeze pano. A president athu Mulungu adalise. DPP oye. Amayi mmene ine ndilankhula mawu awiri wokhapoti nthawi edi. Koma ineyo langa ndi chenjezo lonena kuti nthawi yakwana pa 16 September tisapange mistake. Amene akumva kuwawa amene sakudya katatu pa tsiku nthawi yakwana yovota Professor Mutharika. DPP oye. Inuyo ndine tanamizidwa zaka 5 edi. Amati tizigula fetereza 4,000 chakuti. Alipo wagula. Sitinagule 100 chakuti. Chimanga chokudya sinafika thumba 100,000. Fetereza sanafika pa 6,000. Nangakhala zinaliko. Kodi zimene zakuononga ndi ndani? Ndiye chakwera atani kodi? DPP oye. Ndiye ku Mangochi sento kuno tili ndi MP. DPP oye. Ku Mangochi sento kuno tili ndi MP mbamba ndeti amene ali Roza Fatch. Kuchipani cha DPP kulibe phungu wa independent. DPP oye. Amene analandira certificate. Amene akuyimira chipani cha DPP kuno mwana wa Professor Mutharika Ndi Roza Fatch ali abali. Apita oye. Ine ndavala sapato zofanana eti. Ndavalaso suti kuyambira kumwamba mpaka na pasi. Ndikanavala yofira ukukumu kanati ne mutu wanga sikutani kodi. DPP oye. Ndiye ndikupempheni anthu a Mangochi sento palibe kusemphanisa. Kuchipani cha DPP ngati munthu kaya nkhope simukumuona timayimira chimanga chingati kodi. Nanga chambirimbiri chimanga chinga imene ndiye DPP. Apita oye.
mayi mukatipeleke uthenga kwa president athu kuti azikhala mtima m'malo. Wina afuna asafuna Profesa Peter Mutharika pa 16 September ndi chani kodi? Manja mwa director amayimo. DPP woye. Olemekezeka first lady. Mundilole nthawi ino ndapempha regional governor athu kuno amene agwira ntchito zingapo kulandira alendo amene akuthawa moto kuzipani zina kuzojoyina DPP. Komanso kuti akupempheni mama kuti mulankhule kugulu la anthu lili panoli ulemu wanu wa regional governor. DPP woye. Chala mwamba amene tilibe chimanga mmakomo mwathu amene tikukhalira mapira. Chala mwamba. Chala mwamba amene tikudya mapira chimanga tilibe mmanyumba. Chala mwamba. Apita woye. Apita woye. Profesa Getrude Mutharika woye. Afachi woye. Maika Ndeu woye. Muli bwanji. Mosheliwa. Tuli ulia chinangolo. Awe tuli chenene. Choyamba ulemu kwa a former first lady Professor Getrude Mutharika amene so mukubwerera ku State House pa 17 pano. Ulemu ino director amayi ndikubwera kumene ukhala regional governor munali 24/7. Nditalowa ine ndienda kupasani tsopano 360 degrees. Ntchito mene mmagwirira mayi amene amagwira ntchito koopsa. Ngati osamuthokoza tili moyo maliro ake azatidandaula kwambiri. Ulemu ino a grupu amichesi, ulemu a director achinyamata, ndaona district governor akuno ku Central, komanso a district governor municipal. A deputy director, organizing director, deputy director wa organizing. Komanso tilinda paipi pano a first lady. Amene anali ku UTM ngati regional governor, koma ataona kuti sizithandiza anaisiya. Madam First Lady, tikuuzeni kuti Eastern Region talandira regional governor awiri, ochokera ku UDF ndi ochokera ku UTM. Komanso mwina pompano director wa chinyamata wa PP tikukambirana. Komanso ndi executive ya kunchewu yonse ya PP ya UTM ikubwera meeting yake tapanga zulo. A First Lady kuno ku Eastern Region ngati mavoti a APM ife tikhala number 1. Tikapanda kukhala number 1 muzati chose mpando. Komanso kuno ndikumene titawine ma MP ochuluka. Ngati tingaluze mipando mwina 3 or 4 kwa independent. Koma mipando yonse tikutenga. Ino First Lady anthu awa aona mavuto. Ndipo akuona mavuto. Ndiyambe kwapepesa mafumu. Ifeyo kuchiyawo kuno timalemekeza kwambiri mafumu. Koma ulamuliro wabwera uwu, ulamuliro ukuchoka pa 16 si umalemekeza mafumu. Taona mafumu akwatenga zimagali moto za michenga kumapita na ku State House. Kupita kucha ukapasa 50,000 kubwera kuno kuti agule chimanga kuchipeza chili pa 90. Ndichipongwe kwambiri eti. Koma nthawi ya Profesa Mutharika timalandira chimanga, timalandira mafuta, timalandira chipere, timalandira nyemba, timalandira mtukula pakhomo, amatipasa fetereza, ziko limayenda bwino. Sukulu fees inali yochipa. Mafuta anali 600 chakuti pa lita.
ndenda mvesedwa nzanga amene akugwira ntchito ku Reserve Bank akunena kuti boma ili akuti akangowinanso akugwesa kwacha 260,000 260%. Akuti mafuta akukweza ndi 7,500 per liter. Tikamakhala ngati tili Asilamu tipange dua, ngati tili Akristu tigwire korona. Ambuya atichitire chisoni. Ambuya atitate. Akulu mkango ukamafa pamene ukuferapo pamakauti chichosewa amadya myala mitengo. Mkango ulipo pano ukufa. Kuti muziwe kuti ukufa, manifesto yawo akuti akunena kuti mukabereka mwana azikupasa ni 500,000. Deka fukufuku waza umoyo akunena kuti kafukufuwaza umoyo akunena kuti Malawi muno timabereka anthu 2,000 pa siku. Denga ati azibereka 500,000 pa siku, ndiye kuti aziononga 1 billion siku limozi. Tikumvana eti? Ngati pali pa mwezi ndiye kuti 7 billion. Zoona zimenezo? Ndiye sewu wakumakanjira ufuna 20 billion. Ndichani pamene tipereke kwa ana kapena ndikamange sewu wakumakanjira. Angopenga palibe chimene akuziwa, anangokakamira zinthuzi zikufunika nzeru. Ndiye nzeru ili kumangochi konkuno APM. Tikumvana eti? Uwewa chiyawo akatuona kuwawa ataya. Nakakwana mtundu wakalamuka ni wachiyawo. Ligongo tukusati yokaga kunoni kwa ula kujubeki ni kuhuja juangali passport. Na mboso ni uja ujikala gari moto janga ombola. Ngai yoyo. Na tuone kulovera. Atukaida imanga na aje imale. Ana ulombelewa kusuma kama matresi alikukutopola. DPP waye! DPP waye! Amayi sonkhano ndi ntchito ziwiri. Ntchito yoyamba tilandire anthu amene achoka ku UDF. Ntchito yachiwiri ndikuzusireni candidate wanu amene atayende nda adati pa 16 pano. Tikumvana eti? Ndiye ndipempha a director of youth kale kusukulu kuno. Komanso a shadow muzalandira ananu amene muziyenda nawo. Yeti ita na maina eti tibwera zakulandireni kuno. DPP waye! Wayamba Mr. Nkuo Eges. Achiwiri Bambo Zione na Ucha. Zione na Ucha. Lastoni Banamali. Zione na Vicha. Lastoni Banamali.
Daliso Mbaya, Nowelo Moyenda, Justina Hale, Zainab Ali, Florence Mwenda, Alinafe Chilenga, Fatuma Rajabu, Roda Maunde, Teza Kazembe, Zuone Mulumbe, Esnat Paulo, MS Noya, Gracie Kalemba, Hawa Ali, Margaret Botomani, Luce Ali, and Hawa Uladi. DPP waye! Mwana akakhala wa mwano, azipanga mwano, koma akafika kwa akapeza ufa wose tatengako. Iye aziti tukwana, aziti nyoza, koma ife anthu tikutengako. Madam First Lady, nthawi ino tapempha amayi amozi ndabambo amozi kuti talandira kuno kuchipani chokoma, chipani cha DPP. Sichoncho kodi? Chipani chimene mwini wake ndi waku Mangochi kuno. Mwini wake wapakhonde pompapa. Assalamu alaikum. Haleluya. Ine ndaima bano ndizione na vicha. Mwina mbili mmandiziwa ndine maisoko koma ndimachuka ndi zina la zione na vicha. Chala mwamba. Good. Ineyo ndi muntu mmozi amene ndinalicheya lede wa ku UDF. Ndipo ndagwira ntchito ndi UDF kumenya nkhondo, kumenya maprimary aja mpana kuwina. Ndine amene ndili pano zione na vicha. Ndiye chimene ndachionene ku UDF ndi masewera siza chipani. Ku UDF amakonzesa zoyipa, zabwino sakonzesa. Amafuna kupezera munthu mistake. Amaiwala kuti wamenyera nkhondo. Ndiye ine chimene ndachiona cha nzeru ine ndikupempha Roza Fatch
ndigwire nawo ntchito mmene ndagwirira ndi anthu a UDF. Ndipo nine ndi wolimba kuyambira usana ndi usiku mwamuna anga anandipereka kuti gwirani ntchito ya chipani, ndine amene mukundiona pano. Lero ndikuloza chala mwamba kuti kuyambira lero ku UDF ndatuluka, ndine wa DPP. Chala mwamba. Ku UDF ndinali chair lede, kunonso ku DPP ndine chair lede. Zikusiyana pata amayi ndi abambo. Munthu kamagwira ntchito ukupempha Mulungu amakudalisa pa china chilichonse. Ndine amene mukundiona pano. Nditumeni kuyambira usana ndi usiku ndigwira nanu ntchito. Musadandaule china chonse kuti amayi wali pa banja, aya anandipereka. Zikomo kwambiri, ndathokoza Ambuye akudaliseni nonse pondilandira. Zikomo kwambiri amayi. Naona bwana. Chala mwamba. Unachimbe chete chiyawo. Gongwa kuno kuchiyawo. Akuno kumangochi. Unacha kulungwa najwa kulungwa jo UDF. Chipani changu UDF. Ndesile nde ku UDF. Nambo ikuoneka ku UDF ya chanazo. Paka unelelo ngokweche. Lelo ndili na Roza Fatch. Ku DPP. Kambe cheta yejiji. Ine tuione kusogoloko. Salamu alaikum. DPP oye! Madam First Lady, ati nditengezeso pano pali ma MP a UDF 4 amene andiyimbira foni auti kopereka mapepala kwa atati apita. DPP oye! A First Lady, ntchito yanga yachiwiri ikuti ndizuse makandidate akuno kuti mwaziwe. Tiyamba ni makansala awiri tabwerani. DPP oye! Uneno mbele jona chimwemwe cha ndanda amwene wangu andanda umangu etu angwiye ku DPP. Zikomo kwe jinja amwene. DPP oye! Zikukoma eti ndife anthu okumva kuwawa eti osamaziyang'anira basi. Tikulowa boma, tikunyamula boma aseno pakwawo pamango awa atati. Amayi mwafika kuno ndi kwanu, muzikhala omasuka ife ananu tilipo tikumenya nkhondo tikutenga asoboma, ndipo sitikuopa pakuti ndawi uchelewe songano ukutanda ngatu amwire ngawe chete ngato kwete nambo igamba kweteka kwende tuwe vandu wakulimba tima tushenje boma vandu wakwe ni wewe pangali wane tukupika na kubweteka kwe tukapelesha ilia sano tupika ne kunonga siko mwe jinji. DPP oye! Professor oye! A First Lady oye! Roza Fatch oye! Ulemu kwa First Lady Getrude Mutharika, ulemu so kwa MP Roza Fatch, Regional Governor kumaso ndio sajibani. Ndizo yankula zambili komano ndi kupempheni kunena kuti panobe kampeni yasegulidwa, kampeni tikupanga kuma cholinga choyamba ndifoti Professor Arthur Mutharika alowe mboma. Chifukwa chiyani mmene kudziona kuti IMCP akongelesi palibe chimene apanga choposa kononga dziko. Lelo lino
ndi July komano thumba la chimanga ndi 65,000 tikafika pa December tikuandama zingati ndiye manifesto mwawo palibe chimene akamwe cha nzeru choposa kwanamiza Amalawi ndiye tiyeni tikavotele Profesa komanso Roza Fatch komanso ndi makansala a DPP zomwe kwambiri. DPP woye nanga paipi asayankhulepo pang'ono. Mwana wapo mwepayo anasocherana wabwerera ayankhule kuti mukhulupirire kuti iyeso wabwerera kumene anachokera. Bwana paipi. Jala mwamba, jala mwamba, jala mwamba, jala mwamba. DPP woye! DPP woye! Profesa Athabita Mutharika. Profesa Athabita Mutharika. Boma. Osati woye. Ndikati Profesa Athabita Mutharika. Profesa Athabita Mutharika pa 16 September pano Roza Mbilizi makansala ake onse zikomo kwambiri malingana ndi nthawi mundilola alichona governor kuti ulemu ine ndisanene kuti afoma ine zimene ndimazikana koma ine ndikunena kuti a first lady landilani ulemu wanu chifukwa wina afune wina asafune dziko ndimene latani ndiye nonse imvani kuti mwalandira ulemu koma poti ndi nthawi mungondilolabe mwina ka 2 minutes ine ndikuthokozeni chifukwa china chilichonse chimaonetsa kuti nonse muli apa mukumva kuwawa ndi ulamuliro uti ndiye wanga ningachulukisa mafunso mukundimva eti MP afoma amene anatisiya mumadziwa afoma MP amene anatisiya mumadziwa achiwaya simumadziwa amakhala konstituency yake iti ali moyo anamwalira ana adwala anamwalira chifukwa cha zinakhala bwanji anakafera kuti ndiye nkhani yoti iti chifukwa ikachoka chipani ichi nkhani imeneyi cha Profesa adzayitani adzayifufuza sichoncho kuti lidziwa chinaphandani osachita masewera pamenepo tisachita masewera pamenepo iyayi komanso ndifuna ndikuwuzeni chifukwa Profesa awina kale tikumvana eti ngati ndaphonya ndoti ndini chimwemwe tikungona kuchedwa poti apa mukundimvesa eti ndiye Profesa 200 chakuti constituency awina ndiye inu kuno muphonye osamvotera Roza Mbilizi pali chabwino adelekita amayi ananena kuti amene anampasa certificate kukayimira chipani cha DPP ndi ndani mukundimvetsa eti ndiye kuti Roza Mbilizi mumudziwe lero ndi ndani amapanga chiyani kodi ana wanu mzinyumba mumalangiza kuti iwe uphunzire sukulu wamuona uyo udzakhala ngati ndani mukundimvetsa eti ndiye chitsanzo chimakhala kwa president chitsanzo chimakhala kwa MP mukundimva eti ndiye inyo silichula mayina koma inyo muungona nokha ma MP amene akupikisana mu constituency inoyi chifukwa constituency inoyi mwina inu yonse mudziwa kumalawi kuno constituency yoopsa kwambiri komanso yofunika kwambiri ndi Mangochi Central. Kodi Mangochi Central yofunika yake cha mtundu wanji mundimvetsetse
wina aliyense akabwera kuchokera kunja kendi mzungu kendi ndani amanena kuti ndikupita ku Mangochi. Kodi ku Mangochi kwamakafika kwa specificate mupeza papali chani mkobola klabu maki sana ni sande mkumena mafikira kuti koma zitukuko zimakhala zotsika chifukwa chani tima amempi amene timasankha sagwirizana ndi koswesi inoyi chifukwa iwowo amakhala wanthu okapempha. So pamene wazambirizi sakakhala munthu opempha akakhala iyeyo opemphedwa. Tikumvana? Akakhala wotani opemphedwa. Makonsesi inoyi mempi amene timasankha makhala wotani ndaula ndono tili ndi mwayi kulozambiriza akakhala wota opemphedwa sichoncho. Ndiye bwati nthawi yatha atati patsaso koma mkoswesi inoyi ana akuphunzira sukulu mungamuuze pano kuti iweyo upitirize udzakhala ngati MP pamene payigwira mwana yangu akumbukira kuti MP mdzikathamanga kubhala. MP ndikamaliza ndikatsagula bhala zimene zonso muzione andi musisindikire ene sindikira mantha pofuna kuyankhula ndimayankhula zimene ndikuzidziwa koma lozambirizi mumuone sukulu yake ndi zochita koma lizaliwono governor ndikupempheni ichi pang'ono onabo lozambirizi kuno constituency yanu iyi ili ndi anthu ambiri koma tili ndi mavuto chimenecho muchidziwe pa manifesto ngati simunayike ndithu muyenera kuyika mukawina ndatati mutimangira kwa chipatala cha boma. Tilibe chipatala cha boma kuzungulira konseko wosamena mapita makangosewera inu yomuone mafa kuli aliyense ngotsakula pharmacy tizipatala ma private kusonyeza kuti constituency yanu muli ndi anthu ambiri koma tili ndi vuto. Imeneyo mayi ndithu ine ndiri kudziwa kuti inu yozitheka kuti ifeyo tikhala ndi chipatala chachiyani kodi ndimina pamwe pasi komwe kwambiri. DPP woye ayankhulatu kuyankhula kwambiri. Ndi Roza Fatch ndi mzimayi wophunzira bwino wagwira ntchito zosiyanasiyana. Madam First Lady ndikupempheni mukatipemphere kwa Atate kuti ngati allocation ya maminister kaizakhala folo ku Eastern Region kuno zina loyambirira likhalera amayi amenewa. Chimene tikupemphera choncho amayiwa mwayandikana nawo inu a First Lady ali mu constituency mwanu ndiye kuti amene musapase unduna sakoka zitukuko zambiri ndiye kuti azititukwana kumpandako koma amenewa mwapase unduna kuti zimene apempha bwanawo kuti zipange mwachangu. First Lady nthawi ino ndiye ndikuzutsireni candidate wathu Madam Roza Mbirizi. DPP woye! Chala mwamba cha dadi, chala mwamba cha mai watu alipo mpano. DPP woye! Professor Arthur Peter Mutharika woye! APM woye! Amaya atu, amaya banja latu la DPP, amaya fuko latu la DPP. Professor Getrude Mutharika woye! Landirani ulemu wanu amama
Professor Getrude Mutharika, ulemu wanu a regional governor, a director amayi, a director a youth, ndipereka ulemu wapadera ndi zikomo wamphamvu kwa inu Honorable Francisca Masamba, a MP athu pobwera pamalo ano. Ndiperekese ulemu kwa Honorable Pipe, mafumu nonse muli pano motsogozedwa nda group ya michesi ndogolere kwe jinji nguti sikomo. Assalamu alaikum walahi matulahi wa barakatu. Aliuli nombene nilichenene lero ngugula kampeni ngati nyeweyo kugula kampeni nikuti apano ngutanda kwenda anthu mafunsa kuti kodi Rozayu ndi uti. Ife timayendera malamulo eti pano kampeni tatsegula manifesto yanga DPP oye. Manifesto yanga mama ndili nayo ndi ndalemba ndipereka ndikamaenda kuti aliyense aone kuti kodi chifukwa chani Rozayu afuna kukhala MP kudera kuno. Amayi a first lady athu kuno ku Mangochi Central tamva kuwawa, ndipo kuno mukauza dati kunena kuti sitikupanga zamasewera, sitikupanga chibwana, amama sitikuopa ndipo tilibe mantha. Kuno amama tapangana kuti chakwera kutani, chakwera kutani. Munthu aliyense mene atsegula kampeni amene atabwere kuno ku Mangochi Central nkusanena kuti chakwera achoke pampando amene amama akuyendera zache. Sakuyenda ndi ife kuno tapangana kuti chakwera pampando akutani akuchoka, kayati manga, kayati pha, kayati khapa, koma chakwera akutani. Ndimanena nthawi zonse ndikayenda mu constituency muno kuti tisaope kumutchula ndi president wa dziko lino. Anasankha yekha kukhala president kulanda udindo. Lero Mulungu wamulanda nzeru, chakwera lero alibe nzeru. Anakhala kuno amayi 1 week akutenga ma 50,000 kumapasa anthu. Tinauza kuti kalandireni chimenecho chipepeso kupepesani kuti pano ndikupita koma pepani ndakukhaulisani. Amama tinalandira tinajadi koma kuno pavute patani, palimbe pafewe, pakhwepe patine, chakwera kutani. Amayi ndikuuzeni ichi, ife kuno tikudziwa kuti ndiye kwawo kwa Professor Peter Mutharika ndi inu amama. Choncho ife kampeni yathu kuno pamene ndikutsegulira launch lero tikukuuzani amama ndipo tikulonjeza kuti kampeni yathu ikhala ya smart, ya mtendere, yongonena mfundo za DPP, yonena ubwino wa chipani chathu, chifukwa ubwino wa chipani chathu tikuudziwa. Anena kale pano nthawi ya Professor anthu aja okubaja asanalande boma, sugar anali 600 kwacha, sopo anali 70 kwacha, chimanga chikadula mu December chinali 8,000 kwacha, bread anali 500 kwacha. Lero amayi sopo ali 1,000 kwacha, sugar 5,000 kwacha, chimanga lero July uno chimanga chili 6,500 kwacha chigoba. Tikuziwa amayi tikamgomulola chikangawayu kukhala pampando December timwalira tonse, chifukwa chimanga chifika 200,000 kwacha. Ife tikuziwa kuti adati akakhala pampando September, December azachita mmene amachitira mucha, kuti pasa chakudya, kuti pasa mbewu yoti tidzale, kuti pasa makuponi kumakatenga fertilizer pa 5,000. Amayi zambiri tili nazo zoti tinene, koma ine ndingokupemphani
kuti mukauza dadi kuti kuno ndi kwawo kuno, akhale mtima pansi, ndipo lachisanu akamapita kukapereka mapepala tonse fe tikhala tili nawo. Tikupita kumeneko akaziwe kumene adadi amachokera, ndipo tikawuza pobweranso amama ife tikupempha akakangopereka ife tikanyamula kumabwera nawonso, asakhale kumeneko atidyera. Ndi mawu amenewa mama ndikutsimikizireni kuti pavute patani ife kuno athu ndi adadi. Kuno amayi chipani china kulibe kuno, ife tonse ndifa DPP, ife tonse tukavotera adadi. DPP oye! Chala mwamba tamuona candidate wathu ngawa utapana kwekula kulowera. Chabwino zikomo kwambiri. DPP oye! Chimene ndaonera kuti amayi amene awina ndikulowa chipani kwa Mr. Nkuwo, kusankhidwa kwa mayi Nkuwo kukhala kansala mayi wawina. Mayina ankuwo awawa Nkuwo amawinisa munthu. Sichoncho kodi? A first lady mangofuna ndikupempheni kuti mungopereka moni, koma musanapereke moni ino amalawi ndikuuzeni kuti candidate wathu Professor Arthur Peter Mutharika akupereka mapepala lachisanu. Mukakhale mma TV muzikayang'anira bwana akupereka mapepala. Akuchita manyazi achamanena kuti bwana sayimira, bwana akuyimira. Ndipo akuwina. Akutenga ziko lino kuchosani mavuto amene mukukomana nawo. A first lady moni yekha basi, anthu asangoti anangobwera usatipasa moni. Zikomo kwambiri. Ulemu upite kwa shadow athu Roza Fatch, mulandira ulemu wanu. A Director of Women Mutharika Motero, mulandira ulemu wanu. A Regional Governor athu mulandira ulemu wanu. Bambo Kampodza mulandira ulemu wanu. A district governor athu akuno komanso aku municipality mulandira ulemu wanu. Bambo Maibi mulandira ulemu wanu. Olemekezeka athu a Masamba mulandira ulemu wanu. Mafumu athu otsogozera ndi afumu amichesi mulandira ulemu wanu. Amayi ndi abambo tonse tilandira ulemu wathu. Ine choyambirira ndati ndipereke moni ochokera kwa Professor Arthur Peter Mutharika akuti moni.
a Professor Arthur Mutharika ndi amene andituma kuti ndibwere kuno kuti ndidzakhale nanu chifukwa cha mwana wawo Roza Fatch. Anandiuza kuti Roza Fatch akuchita launch manifesto ndipo ndi mwana wawo sakuyenera kuti akhale yekha pa tsiku la lero koma ndibwere. Ndiyeno mumve mayi Roza Fatch kuti a president ndi amene andituma pano kuti ndidzakhale nanu, akuti iwo akukondwera nanu. Amayi ndi abambo mawafotokozedwa kale chifukwa cha umphawi umene takhala nawo zaka zimenezi. Eti takhala pa umphawi, takhala pa mavuto. Mwayi ukubwera oti pa September pano pa 15 September eti 16 September tikachite zotikomera. Eti tikudziwa kuti nthawi inoyo ndi imene ati akangalike kupereka ma 2000, kupereka ma 50,000. Kodi amene tingadye 50,000 zaka 5? Mukamalandira 50,000 ndiye kuti akupasiranitu kuti chaka choyamba 10,000, chaka chinacho 10,000, chaka chinacho 10,000. Imene chatundoti alandiriratu anthu amene akamvotereyo. 50 tingadye zaka 5? Komanso pakhala zambiri mwina chimanga ndi zina zotero. Koma tidziganizire tokha kuti kodi thumba la chimanga ili ndingadye zaka 5? Ine maambiri palibe, koma kungofuna kukulimbikitsani kuti ngati pali mwana wa adati kuno ku Mangochi Central Ndi Roza Fatch. Kuno sukulu awiri ku Mangochi Central, sukulu awiri ndi mmodzi yekha Roza Fatch. Professor Arthur Mutharika amene akumudziwa, amene anampasa certificate Ndi Roza Fatch. Andituma mawu okuti tonse kuno ku Mangochi Central MP wathu nduti Roza Fatch. Tsiku limenelo mukakati chongi pa dadi, kenaka chongi pa Roza, kenaka chongi pa angina, kenaka chongi kwa kansala yathu enawo. Tikutero tweti kuti kuno zikhale bwino. Eti kodi inuyo mungoganizira zidzakhala bwanji ife tikukhala ku Mangochi Central kupeza kuti Roza walephera, adadi alephera, tili ku Mangochi Central? Zidzakhala bwino? Sizidzakoma? Eti ndete tipange zoyenera pa 15. Ndima amenewo ndikuthokozani kwambiri chifukwa cha kubwera kwanu. Zikoma kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.